Aquí, el sol nace temprano sobre las aspas de los molinos. Aquí, la ardiente luz destaca sus esbeltas siluetas, que parecen anhelar el poder despegar como los pájaros sobre el infinito mar de cereal bañado en fuego que los rodea. Aquí amanecen los mismos campos de trigo y cebada que cada año marcan el inicio de verano. Aquí he vivido casi toda mi vida, y sin embargo, solo desde hace poco me doy cuenta de la belleza de este paisaje, sencillo, único y cautivador. He nacido en otro país, rodeado de verdes bosques y extensos valles y montañas. Recuerdo repudiar la monotonía de Castilla, su planicie, aridad y escaso interés que me provocaba en contraste a esos paisajes de mi infancia, comparando los secos y aparentemente muertos bosques de pinos con los bosques verdes y frondosos de mi tierra natal. Comparando las montañas cubiertas de frutos silvestres, verde manto y fríos arroyos, con los páramos arrebatados de su cima y los extensos y secos campos de la meseta. Recuerdo pensar en esto y maldecir la suerte que nos hizo acabar en Castilla. Sin embargo, tras vivir en Inglaterra bajo su monocromático tono gris e incansable lluvia, volver aquí me ha hecho apreciar y comprender al fin la belleza de estos paisajes, simples, sinceros y sin pretensiones. Precisos como un reloj, marcan cada año sin falta el inicio de verano cuando sus colores verdes se vuelven oro bajo el cielo azul, repitiendo este ciclo por décadas, alternando la semilla que se cosecha en esta cansada tierra, separada por caminos que inexorablemente llevan al pasado, dándole ese aspecto que parece puzzle para los pájaros y quien sobrevuela España. La verdad, creo que hay algo mágico en estos infinitos campos, en los pinares, en los cerros y los páramos que brillan en tonos dorados bajo la deslumbrante luz e incesante calor del sol. Mezclado con el ensordecedor estridular de las cigarras o el completo silencio de la brisa rozando las espigas del océano de cereal que se extiende hasta el horizonte, roto por el ocasional zumbido de las corrientes de alta tensión que conectan las granjas solares y molinos de viento a la civilización. Y aunque estos gigantes no son tan pintorescos como los de la época de Cervantes, añaden también su carácter al paisaje, extendiéndose en largas filas en la distancia, como si esperasen algo que nosotros desconocemos, o tal vez ignoramos. A mí, estas tierras me permiten tener tiempo a solas, explorar el mundo que me ha rodeado desde siempre pero que nunca he apreciado. Me permite poder llenarme de adrenalina cuando hago deporte, pero también me ha enseñado a ir más lento, caminar sin prisa para poder descansar en el oasis que este paisaje se permite ser en un mundo sobrecargado de información, rápido y ensordecedor. Me ha hecho crear un vínculo casi de nostalgia, a pesar de no tener una relación directa con esta tierra. Pero a medida que la recorro, más me enamoro de su tranquilidad, silencio y monotonía. Y cuanto más tiempo paso aquí, más descubro sobre este mundo y sobre mí mismo.